ADC area o khopjak kwbangma kami amchai kaham khe sakhamni sebrok manya wngjak tong kosong lukurok. Haphangni bwkhaktwi a bejuarok mwthakna bagwi samungrok khwlaijagwi tongo. Kami bisingo tongnai tong kosong lukurok sakhamni sep rinani bagwi haino hai yapri naharjakha ADC haphangni bwkhaktwi. Phasalo ADC haphangni bwkhaktwi kaisa sakham camp songchajakha. ADC area ni Mono amchaini kainwi kamini bagwi a salo sakham camp songchajakha. Aro o lukurok mangnangno sak naikolmungni bagwi sep saprok manbaikha eba bithi beremrok manbaikha. A salni pandao manjakha Tipra Mothani montri Jalen Kumar Reang, hoda hamkraini samung khlainai Gaurav Mok Chaudhary tei Salchi Hangkorni Sub Zonal Development Committee ni adong Kankar Murasingno khobwi Jewels Reang. ADC প্রশাসনের খুব ভালো একটা উদ্যোগ এবং চেষ্টা chwng hwnmaio. Santirbazar Bichonno Monu sub zonal ni under o tini bo 5 nombor sibir, Takma, Kathalia, Debipur, erokom khe onekta jaga chwng sibir kha. Chini ekta matro uddesho ebong uddog, interior area o jara chini borok tongnai rok, somosto ongsher, se jonojatir ongsher hok ba সংখ্যালঘু সম্প্রদায়ের হোক, সমস্ত অংশের লোক, brang jara chikitsa poriseba theke nijeno sothikbhabe sujug grohon khemai wngnai rok. Abo brangno sujug man bo pandao chini ADC prosason torof theke bo Apollo mobile unit je medical team. ADC amchairogo sakhamni beremno kaham khlainani bagwi saktharwi chaitomung khlaiwi tongo ADC haphangni bwkhaktwi. Bureau Report, Kokkhorang.